Hello，我係 Billy，多謝大家收睇我嘅教學短片。上條片我講到點樣用 Unity export 一個 AAB 檔案，準備可以上架。今條片我哋會喺個 Google Play Console 度製造一個我哋自己嘅 Developer Account，跟住就可以開始將我哋嘅遊戲上架啦。咁我會講解點樣去 set up 你個 Development Account 啦，同埋點樣去 create 一個 application。答咗嗰啲好繁複嘅11類問題，然後之後就會準備上架啦。如果你喜歡我呢一種教學短片嘅，請你支持我，訂閱、按讚、分享俾你嘅朋友，同埋撳下個鐘，下條片就會通知到你啦。多謝收睇。跟住我哋就可以申請一個 Play Console Developer Account 嘅呢度。咁你去呢一個網址就可以申請到啦。play.google.com/console/signup。咁有兩種 account 嘅，一種就係公司或者機構 account 啦，一種就係個人 account。咁我哋揀個人 account yourself， 撳 Get Started 啦。咁然後又 Continue 啦。咁你俾個 developer name 啦，跟住 Next。咁佢要你有一個叫做 Google 嘅 Payment Profile。咁佢會愛嚟咧擺你嘅信用卡資料啊，一陣間找數嗰陣時用嘅。咁撳呢個 Create or Select Payment Profile 啦。因為我以前已經有 Google YouTube 個 account 咧，咁我已經 set up 咗啦。咁我就揀翻我自己呢個啦。Save。跟住我就 Next 啦。跟住佢要你俾你個 legal name 啊。咁跟住佢就要俾個 developer email address。Verify email address。好 verify 咗。Acknowledge。佢問你除咗用呢一個 Play account 有冇用過其他 Play account？ 咁我話 no 啊。跟住問我個 website， 俾住呢個先啦。跟住 next。嚟緊嗰12個月，你諗住俾幾多個 app 上架啊？咁樣可能寫2至5個咁啦。你諗唔諗住賺錢啊？諗住賺錢啦。用咩方法賺錢啊？用 ads、app catalog。全部都係啲 financial 嗰啲嘢喎 ，none of the above。Google 點樣 contact 你？即係話你啲親戚朋友可以證明到你個 account 嘅係邊個咧？咁樣俾我老婆個名俾佢啦。Prefer language 用英文嚟溝通啦。電話號碼咁我俾我個電話號碼佢啦。跟住又 verify 電話號碼啦。佢應該 send 個 text message 有個 number， 我入翻個 number。好，攞到個號碼啦，又要 verify， 又 verify 咗啦，跟住 next， 跟住就係 confirm 啲 terms 啦。好，跟住咧就 create account and 俾錢啦。跟住咧佢就叫我攞錢，用我個 Visa 卡 send 咗個 receipt， 咁我睇下佢收咗幾多錢先。收咗25蚊美金嘅。成個 Apple 嗰個 development account 嗰個要99蚊美金，咁依家 Google 就25蚊，仲係永久嘅啫，唔使每年 renew 又要俾錢咁嘅。好，然後就 go to Pay Console 啦，整咗個 developer account 之後，咁我個 account 咧就係呢個名啦，咁我要抄低先。跟住佢就彈咗呢一版出嚟啦，就叫我 verify identity， 咁就要 upload 一啲 document 證明我嘅 identity， 然後佢就話要證明我有 access to Android mobile device， 我就 view detail， 就叫我用個 Google Play Console， 然後 scan 呢個 QR code， 咁我依家就做啦。首先 download 個 Google Play Console 喺我個 Android 電話嗰度，係啦，揾一個 Google Play Console， 咁我依家安裝，跟住咧佢就叫你驗證裝置啦，話驗證你有權使用此裝置，跟住驗證檢查完成，跟住咧佢就叫你 verify 你嘅 identity。雖然佢呢度話你可以用駕駛執照、passport 或者其他嘢做 identity verification， 但係我發覺佢淨係收 ID 卡咯，其他嘅嘢都失敗。而 verify 個地址我就提供咗我個差餉單啦，其實電費水費都得嘅。咁你要影咗你個身份證正面同背面啦，然後分別 upload 你嗰兩個 image file 嘅。
咁差餉單都係啦，佢就會叫你 upload 你個差餉單個 image，證明你個地址嘅。咁我呢度就唔 show 出嚟啦。submit 咗之後，佢要你再 confirm 多一次你個 address 嘅。終於佢話會 get back to 我啦，睇下幾時佢 verify 到我個 identity 啦。咁我等佢個 email 啦，佢就話會收到 email 嘅，當佢 verify 完，跟住你就可以 create your first app。咁我試下 create 個 app 先。Game free use as export law， 咁你要 agree 呢啲 terms and regulation。create 好，跟住去到呢度啊 ，get ready to publish your game。finish setting up your task。個 privacy policy， 咁呢度咧就話你一定要有個 privacy policy。如果你個 target audience 係 under 13歲，咁要揾一個 sample 嘅嚟擺個 URL 落去啦。跟住就 application access， 我頭先唔記得錄啦。佢裏邊主要係問你有冇user ID account 去 login 個 game 啊，如果有就要提供俾佢嗰啲 Google 嘅 review 啊。咁我個 app 就唔需要 login account， 所以就揀咗冇 restriction。咁你就 ads， 咁我個 game 係有 advertisement 嘅，咁就 tick 咗 yes， 呢度 tick 咗啦。content rating， 咁啊有個 questionnaire你要答 email address， 要打返自己個 email address。category 呢個係 game。Terms and condition agree next。 有冇血腥嘅情況？冇嘅。有冇恐怖嘅事情？冇嘅。性方面或者 dating 嘅嘢？冇嘅。有冇賭博嘅 offensive language 講晒粗口嗰啲？冇嘅。有冇用藥物或者毒品、香煙、飲酒？冇嘅。有冇一啲黑色幽默？冇嘅。有冇購買一啲數碼產品或者嗰啲迷幣？冇嘅。有冇交換一啲內容嘅，或者 voice 文字 chat 或者 share image 或者 audio？ 冇嘅。會唔會泄漏個用家嘅位置？冇嘅。有冇一啲納粹同埋其他嗰啲德國人唔批准嘅符號嘅？冇嘅。有冇講關於北韓嘅？冇嘅。encourage 呢啲恐怖主義嘅？冇嘅。有冇罪案嘅發生喺你個 game 度嘅？冇嘅。好，乜都冇咁啊，又 save 啦。咁啊 next summary 話個 rating 暫時係 G general， 巴西就 L all ages， 北美洲就 everyone E， 南韓就 all ages A，歐洲就3 PEGI 3，德國就0 all ages，rest of the world 就3加，俄國就係3加。好，又 save 啦，就應該完咗呢一部分啦。content rating， 跟住就 target audience， 你嘅目標用家係幾多歲啦？咁咧你千祈唔好揀13歲以下，如果唔係你有好多嘢都要做嘅，除非你個遊戲真係13歲以下噶。Next， 跟住 save 啦，咁又完咗呢個 target audience 啦。下一條問題就係問你呢個係咪新聞軟件？我呢個唔係新聞 app， 所以係 no， 又 save 啦。跟住咧就 data safety， 點樣用啲資料同埋點樣保障啲資料？你個 app 會唔會收集或者分享 user 嘅資料？係冇嘅。Government apps， 你個 app 係咪為政府而做嘅咧？係唔係嘅 ？Save。有冇金融類嘅功能嘅咧？你個 app does not provide any financial feature， 即係冇金融功能。Next， 跟住又 save 啦。Health， 你呢一個 app 係咪關於健康同運動嘅咧？或者係醫藥嘅咧？咁我呢個 app 就冇嘅。Does not have any health feature。Save。我已經差唔多呢度完晒啦啲問卷。跟住咧就講你個 app 本身嘅嘢啦。Select category，category 係 game 啦 ，game 裏邊嘅 category。Manage tag， 幫啲人揾呢個 game 嘅 tag。Adventure 啦，應該係。我咁啊 apply 啦。Store listing contact，external marketing。
Action Adventure Arcade Board Adventure 啦，我揀 Save 完咗啦，呢個已經 Set up your store listing， 即係話你個名 graphic 嗰啲咁嘅嘢啦。哇，好多嘢搞，可以慢慢填呢啲啦。今朝收到個 email， 咁佢就由 Google send 出嚟嘅，佢就話我嘅 identity has been verified 啦，仲叫我 go to Play Console， 咁啊走去 Play Console 啦，發覺 Play Console 原來有個 inbox， 裏邊咧都有同樣嘅信息 ，Your identity has been verified， 即係話已經 OK 啦。我完成埋其他部分就可以順利出 game 啦。咁我個 app 個 status 咧，睇下先。咁依家咧9樣嘢做咗，剩翻3樣嘢未做嘅。咁啊3樣嘢就係嗰個 privacy policy 未做啦 ，data safety 未做啦。因為 data safety 就跟 privacy policy 係有 relation， 我未做 privacy policy， 所以就 data safety 都未完成。然後就去到 store listing 嗰啲要輸入一啲好 detail 嘅嘢啦。我依家揾到另外一個免費 generate privacy policy 嘅網站啦，叫做 freeprivacypolicy.com。咁我可以試下佢究竟係咪真係唔使錢嘅。咁我嗰個係 app 啦，所以撳 app 啦。跟住個 app 叫咩名啦？咁你係一個 individual 啦，唔係 business 啦。然後就國家名啦 ，Hong Kong。咁跟住就 next step，collect 啲乜嘢 from 你嗰啲用家？我乜都唔 collect 嘅，咁係咪唔使撳咧？唔使撳，會唔會 collect 佢哋嘅 GPS location、電話 contact、camera？ 亦都冇，就 next。我唔可以唔撳喎，一定要撳喎。佢話 ADA 喎 ，OK，next。點樣 contact 你？就 by email， 跟住我又俾個 email address 佢啦。OK，咁我就唔要 professional privacy policy， 就咁樣嘅啫。咁就會 send 佢個 email， 咁就可以 generate 啦。睇下得唔得先？咁佢就整咗一份 policy 啦 ，preview。佢俾埋個 HTML code 添，可以 copy。我哋要將我哋個 privacy policy 擺喺一個 public 嘅 site 嗰度。咁如果你冇一個咧，你就可以試下用 blogger.com， 佢就係 Google 旗下嘅免費嘅 website， 俾啲 blogger 用嚟寫 blog 用嘅。咁我之前已經整咗一個㗎，咁我就會用佢啦。我嗰個咧就叫做 billycdiy.blogspot.com 咁樣嘅。我而家開一開佢先。好，我正話就 paste 咗頭先嗰個免費網站 send 出嚟嘅 privacy policy， 咁就 publish 咗啦。咁我依家咧就睇翻 publish 完之後咧係點樣嘅？呢個就係個 blog 啦，呢個新嘅文章。publish 完咧就係咁噶啦 ，privacy policy 寫得啱唔啱先？最緊要就係唔 support 細過13歲嘅兒童嘅。contact 都啱嘅，講個 contact。好，咁我依家就用呢個 link 試下擺落去個 Play Console 嗰度。呢個就係 privacy policy 啦，我試下 paste 落去先，睇下佢收唔收啊先。Save 好，跟住翻返去個 dashboard。privacy policy 成功咗啦，跟住 data safety 睇下佢過唔過到關先。我唔 collect user data， 所以 no 啦。Next save 好，跟住翻返去 dashboard。11樣做好，剩翻其中一樣就係個 store listing 啦。create default store listing。咁我哋咧就要填呢啲資料啦。第一樣嘢咧就係你嘅文字使唔使 translation 啦？咁如果呢度咧揀 manage translation 咧，你就可以 set 你個 default， 即係話你呢啲app name 嗰啲用咩文字寫嘅？通常係英文啦，你可以用中文啦。然後如果你要想佢幫你翻譯咧，你要 select language， 將度揀加啲咩特別文字佢幫你翻譯咁樣嘅。你唔揀咧，佢就當你全部英文。咁我繼續整英文先啦。跟住咧，你就要入你個 application 名啦。咁我入咗啦。然後一個 short description 去介紹你嗰個 application 係啲咩 game 嚟㗎？係咩類型㗎 ？RPG 啊，定係 action game 啊咁樣。然後 full description 咧就要 highlight
你個 game 有啲咩咁特別，有咩吸引人之處啦。跟住咧 graphic 嗰度咧，你就要整定啲 icon 啊 ，icon 就要512乘512個 pixel 啊。咁我就整咗啦，咁我整咗呢個，見呢度咧寫住512乘512嘅，我只要 drag 個 icon 過嚟 ，drag 個 file 過嚟，咁啊又會 update 噶，update 咗。跟住下一個咧就叫 feature graphic， 即係一個大啲嘅 graphic 去 show 你個 game 嘅，咁我就用咗呢個啦。咁呢度有 requirement 喎，最大15 MB 同埋1024乘500嘅，咁我就整咗呢個啦。feature picture， 咁佢係1024乘500嘅，咁我咧就用 Mac 做啦，所以我就首先喺個 Map 度咧，用嗰個 preview 咧，然後用個 tools adjust size 呢度咧，夾硬改到佢1024乘500個 pixel， 然後 export 出嚟，咁就會變咗做呢一個 graphic file 啦。跟住咧，我又係咁樣 drag 佢過嚟啦，佢就會 update 噶。好 update 咗。咁跟住咧就有可以貼8幅相，吸引啲人去玩呢個 game 嘅。咁每幅相咧係可以細到320 pixel， 或者係大到340 pixel。咁你可以最少2幅相，最多係8幅相嘅。咁你要愛嚟擺落個電話啦，中型嘅 tablet 啦，即係7寸嗰啲啦，同埋大型嘅 tablet 10寸嗰啲。咁其實咧，你可以用埋同一幅相，咁你就知道 drag 過嚟就得㗎啦。咁我咧就撳 upload 啦，咁佢就叫我揀啦。咁我走翻去我嗰度 folder 嗰度揀翻啦。咁我就由 screen 1揀到 screen 8咁就得㗎啦。open， 咁我有晒咁多幅相啦。save， 跟住我就走翻去個 dashboard 度睇下咩事先。下一步咧，我哋就要做close testing 啦，同埋 release 你個 application bundle， 即係 upload 個 application 嘅 AAB 檔案去個 console 嗰度，去 release 佢嚟做 close testing。咁我哋下一條片見啦。如果大家想支持我拍多一啲呢一類嘅教學短片嘅，請按讚、訂閱、分享俾你嘅朋友，同埋撳下個鐘，我下條片就會通知到大家啦。多謝。